lleoli Llais y Cymru yng Nghrw Cymreigdod yr ysgol. Dros blwyddyn yn ôl, ysgrifennon ni I loteri treftadaeth mwyn cael arian I ddatblygu prosiect hanesyddol. Roedd 100 mlynedd wedi bod ers diwedd y Ryfel Byd Cyntaf ac roeddwn ni moyn darganfod mwy am yr ardal lleol yn ystod y ryfel. Daeth yr parchedig Richard Davies I mewn i'r ysgol I ehangu gwybodaeth ac I helpu I ddatblygu sgiliau ymchwilio'n effeithiol. Wel, un o uchelbwyntiau ymlwyddyn I oedd gweithio gyda plant Casmael eleni I helpu nhw nodi canmlwyddiant y dydd heddwch yn 1919. Un o'r pethau cyntaf neson ni oedd annog y plant o falchder o mewn lle. Ac fel rhan o hynny, dwi'n ni'n gweld y cofebau rhyfel yng Nghysnewydd Bach y Casmael ac yn ogystal y ddwy gofeb sydd yn yr eglwys ac yn y capel. Wedi cael yr enwau, fe fyddwn ni'n edrych yn mwy manwl ar yr enwau a pwy oedden nhw, gan datblygu sgiliau ymchwil y plant. Mi fyddwn ni lawr yn yr archifdy yn Hwlffordd, byddwn ni'n dysgu sgiliau fel edrych lan papurau newydd y cyfnod, byddwn ni'n edrych ar fapiau o'r cyfnod, byddwn ni'n edrych ar adroddiadau o'r cyfnod, ac unrhyw beth oedd wedi goroesi o'r cyfnod, enghraifft y beic oedd yn perthyn I James Lloyd Thomas, oedd wedi cael ei osod yn ddiogel, disgwyl i'r gŵr ifanc I ddychwelyd, ond wrth gwrs fe dath y byth nôl. Yn ogystal, roedd hi'n hyfryd I dynnu'r gymuned I gyd I mewn i'n gweithgareddau. Fe ddanfonodd rhai teuluodd pethau mewn yn gysylltiedig efo'r rhyfel gyntaf ac aelodau o'r teulu oedd wedi colli eu bywyd. Ac ar y diwrnodau o ddathlu, braf ydoedd I weld cymaint o'r pentrefi yr ardaloedd cyfagos yn ymgynnull gyda ni I weld y llyfr yn cael ei gyhoeddi, y baneri yn cael ei lansio ac ei codi. Ac yn ogystal, mae'r ddau bentre wedi elwan fawr o gael y ddau foseic sydd yn addurn i'r ddau le ac hefyd yn helpu y plant a'r gymuned gyfan I wybod mwy am eu treftadaeth, am eu hanes ac am rôl y chwaraeodd y ddau bentre yn y rhyfel mawr. Mae'r holl broses wedi bod o fudd mawr i'r plant ac i'r gymuned a dwi'n siŵr byddan nhw gyd wedi elwa llawer ohono. Penderfynon ni creu llyfryn am y Ryfel Byd Cyntaf ac am ddathlu diwrnod cytuneb heddwch ar y 4 ar 15 o Orffennaf. Roedd hyn wedi ymestyn y sgiliau ysgrifennu wrth I ni cynnwys ein syniadau yn y llyfryn. Roedden ni wedi ysgrifennu llythyron o'r ffosif, erthyglon gwybodus, llyfrau comig a cerddi diri. Penderfynon ni I drefnu diwrnod lawnsio'r llyfrau a I gwahodd y cymuned. Cenedlaethol ein cynlluniau! Penderfynon ni creu baner a chreu mewseic i'r bentref Casmael a Casnewydd Bach. Aethon ni ar gwrymdaeth I weld y carreg coffa, y baner a'r moseic. Daeth y gymuned nôl I wylio y plant yn perfformio. Rhan o ein sioe nadolig ar y ryfel ac I glywed can ysgrifennon ni gyda Mererid Hopwood. Ar y 4 ar 15 buon ni yn cael parti stryd yng Nghasnewydd Bach, roedden arbennig. Ni'n falch iawn o'n prosiect ni, o'r hyn ni wedi creu, ein trefniadau ac sut mae'r cymuned wedi dod at ei gilydd. Llwyddiant llwyr? Llwyddiant llwyr!